Hi guys, welcome back once again to another episode of the Alubo Naga Show. We got lots of requests for this gentleman, and we have been, you know, reading all your comments that you guys are writing, some good ones, some negative ones, but we don't mind. And thank you so much for supporting us. So as I said, there was one person who was like the highest demand, and today we reached out to him and he said yes, and he's here in our studio today. And the other person is a veteran actor, Nagamese actor, and some of you might have seen his movies, some of you might not, but we are so excited today to host David Konyak and Akash Ate Konyak. Hi guys, welcome. Kinika? Bhal na? Bhal ase. First, apni duijon ke bishi thanks di ase, time inika ulai kena aha nimite. Aru apni tu iman dur pra, you know, Tobu pra ahise to na. To for those who don't know, Tobu pra direct bi nahe de, Tobu pra Mon jabo, Mon pra aru Dimapur ahe. To 2 din lage na journey bi. To bishi bishi thanks aru apni bi time inika ajikali business aru inika kam khan thakile bi sob chari kena inika aha nimite apni duijon ke bishi thanks di ase. Aru apni ke bi bishi thanks di ase. Kile mane ajikali to sob manu to sob busy thake na. Aru ami duijon ke eneka apni la program te eneka mata nimite moi jun la side te bi apni ke bishi thanks janai di ase. Pleasure, pleasure. Moi kobole mon ja to, ami khan, apni duijon bi, apni Nagamese acting te, film te hobi, apni bi Nagamese gana te, iman sal kuri kena ahise, hoile bi manu khan pra najane bi pare, kunba to janibo pare, etu pra ekdom apni duijon kam hisab pra, enika na, manu bishi, moi age te bi koa nishina, manu bishi ase mati bole bi, moi khan bi sai kena manu kun deserving ase, etu khan ke mati ase, to ekdom khushi paise apni duijon ke aji aha to. To ami khan direct jai jabo question te. To moi age te koa nishina ekdom YouTube khan te, social media te sob pra David Konyak ke anibi, David Konyak ekdom apni to famous ase social media te, apni janibo pare, na janibo bi pare. To ami khan aji janibo mon jai ase apni la story na, apni kinika ahishe aro eni apni la life laga olop koi dile bhal o viewers khan ke. Thank you. Age te moi khan bana Ishwar ke thanks dibo. Aru etu piche te apni para moi khan ke iman dur thakile bi napori kena ena mathia karne bishi khushi pai ase. Aru moi la naam tu David Konyak ase. To moi khan la eastern side te tu hoile konoba para jani thakibo. Aru ephale la manu khan tu eni dusra district khan para tu moi ke iman bhal para najane kena bi thakibo pare. To bishi khushi pai ase aji etu nishina show te mathia karne. Thank you. Welcome, welcome. To apni to alag kam bi kure na, na khali music hi full time ase? Kinika ase apni to? Itya to? Etu moi Isor morom para government job chotu motu ekta kuri ase. Okay, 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 okay. Acha, thank you. Aru ate to, first of all, apni to manu khan actor to Akash koina bi jane na. Etu naam kinika kore na etu Akash? Nai, moi etu Akash naam mata to eku moi lote lena dena nai. Acha, acha. Actually, etu moi olop ki kobo, 90s phale na. Acha, acha. Dance khan kuri thakise. Oh. Etu time te moi eni nickname cholai dise etu. Acha, acha, acha. Tate para Akash, Akash, Akash koina na. Okay, okay, okay. To last te upai nathaki na moi eni Akash Ate Konyak eni rakhi ase moi na. Acha, acha, acha. Akash tu moi lote eku len den nai. Acha, acha, eku nai na? Eku nai. Nickname eni na, acha. To apni to moi khan film bishi te dikhise apni ke. Nagamese movie, Destiny, Morom to Ulta Hoi, Journalist, Lot. Apni la experience kina thakise na? Itya tak etu apni film kuri kena to. Aru kinika kuri na etu acting dia lagi jaise apni to? Moi, actually, moi NFI na. NFI te moi bi najane to moi dance te pa la etu certificate na. Acha, acha. Etu khan loi jai na moi dikhaise. Oh. Moi khan bi kineka ase takhan la experience tu moi bi najane. Etu, acha, loi jai na dikhaise, dikhai na. Tate para moi ke ekta gana te dise. Oh. Gana ekta te, means album ekta te ulaise. Etu piche tate NFI la film festival ekta thakise. Acha. 2003 na. Okay. Tate moi aro performance kurise. Aro second, third te David la gana ekta te moi album te ulaise. Acha. To tate para ena kuri kuri na ahi na film te ena chance paise. To 2007 para moi sai ase, to manu la niche te kuri kena ahi ase to na. To 2007 para moi nijor laga production khan tu start kurise. director, producer ena kuribole shuru hoise, 2007 pra na. To almost moi laga movie tu etia nine, 10 ena ase. Oh, apni nije produce kura bi? Moi nije produce kura la na. Ena kurise. Okay, moi bi ekbar apni la premiere te aise, ekta film etu sathi kunba journalist loi kena apni la ekta film premiere te ahi kena bohisile moi bi. Actually etu tahan cousin ne ase, etu Hindi album first time Nagaland te wala to Kosam ase to. Oh, acha, acha, acha. To itu Hindi gana Ajnabi koina na. Acha, acha. Itu video album Hindi te first ula bi ami ase to. Oh, okay, okay, okay. Ami khan moi ulaise. Acha, acha, acha. As a Nagaland na. Oh, acha, acha. Hoilebi etia to sob manu bi gai ase. Hoilebi first to Kosam Konyak. Acha, acha, acha. Tai thakise. Acha, acha, acha. Moi la bosti manu ase. Oh, bosti manu na? Apni la bosti manu to singer bishi ulaise to. Acha, to David, apni to apni la music te ekdom ki kobo, message bhal bhal de na. Apni la ekdom Isor laga kotha khan bi bishi bhal bhal ase, moi bi hunise. Aro ami khan sob dikhi enika ekdom society laga, Naga la society la bi bishi kuri kena ase. To apni etu inspiration kot pra pai kena enika gana to likhe apni to? Etu gana likha to hoile moi khan la jaga te ekta Sambao koi kena ekjon ase. Acha, acha. To bacha time te moi to hoile tai la gana ke bishi huni thake. Acha, acha. To Sambao laga gana to kurise koile to moi ke ekta mon khushi pai. Acha, acha. Ena kuri na, moi bi ek din nohole ek din to tai nisina gana kuri thako. Kile tai to moi la idol ase. Acha, acha, acha. Ena kuri kena moi tate pra gana kuri kena tai khan pra kineka laga type te likhi ase gana to koina moi etu bishi study kuri. Okay. Ena kuri kena moi etu hisab te gana likhibo. Ena kuri kena moi nijor gana likhi kena, moi ena gana likhise o, kokai nohole baba, etu kineka ase koina aro hudibo gana olop para khan ke. Okay, okay. Ena kuri na, bhal ase koile moi etu likhi na rakhibo, aro biya ase koile to moi aro etu bodli kuri dibo. Acha, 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 acha. Ena kuri kena tai ke sai kena moi eneka gana khan to likhibole shuru hoise. Etu piche te moi olop din thakise, ena kuri kena to gana line te ja piche te, etia to moi ke Sir Akash pra koa nisina, atai pra koa nisina jani thakibo. NFI te chance paise moi ke bi. Mohan ki ase? Oh. Acha, NFI to ki ase, manu ke koi dibo? Naga Film Industry. Naga Film Industry na? Acha, acha. To tate tai khan pra etu moi etia bi moi bishi ekta mon te morom bi ase aro khushi bi ekta ase. Tate Uncle Temjen Bongan. Yes, Temjen Bongan. Tai pra, "David, apuni gana bonabi. Nagamese gana kuribi." Etu age te to first te to moikhan sathi khan milai kena etu Bad Kids, Bad Kids koina ekta banaisile. Acha, acha, acha. To etu bana time te to etu gana kuribole aha to hoile eni sathi khan pra likhise, to tune moi olop banaise, ena mil milap kurina banai. To etu banabole aha time te to aro etu sir pra to, Temjen Bongan pra to, "David, apuni ke to Nagamese gana bishi milibo nisina ase. To moi khan pra sponsor kuribo. Ena kurina apuni to etu moina under te apuni pra atta gana likhi na ahibole paribo na nai?" koise. Acha, acha. "Sir, etu moina under te?" "Hoi." "Thik ase to, sir. Moi koshish kuri sabo." Acha, acha. Paribo to koa nai, koshish kuri sabo. To parise koile moi phone kuri dibo. Koa to tai la landline laga. Etu time te to landline thakise. Hoi, hoi. Number dise. To jai kena moi rati te bi noghumai na, iman koshish kuri kena etu koa laga khushi pra to. Yeah, yeah. Moi ke eneka sponsor kuri dibole aro cassette olabole karne moi ke ena chance pai ase. To moi to ekdam khushi paise. Khushi pai kena jai kena gana likha to Ishwar morom rati te bi ghuma nai. 2 din majote moi to atta gana to complete kurise. Wow. Moi nijor bi bishi shock. To tuning to moi etu tape record na. Poila to etu thakise. Hoi to tape record. Tate record kuri kena rakhibo. Acha. Tate meaning khan to ena likhi kena. Ena kuri kena yate prai moi ke first etu album. Album banabole. Acha. Tai khan prai ena kuri kena moi ke ena shuru kuri dise. Okay, okay. Uncle Temjen Gospel Gospel Sound Sound Studio na. For those who don't know, that was one of the first studio in Nagaland na. I mean, I've also experienced, moi bi jai kena poila Album tu bana nai hoile bi gana ekta Suna Film tor logote kurisile moi bi tate. So I also experience that. So pioneers thakise, ami Naga manu tu pura tate pura suru kura nishina ase, bishi ula na. I think tai khan tu 1000 album bi banai na thakibo poila tu na, cassette to. Acha, to Akash, apni bi ate, apni iman movie acting kuri na aise, apni la hisab te kuntu film te apni la best performance di kena aise, etia tak to? Moi laga to? Moi journalist khan, journalist, Morom La Chehra. Acha, acha, acha. Lord. Lord na? Acha. To apni bi kiman film banai na ase, etia tak kiman acting kuri na ase? Full. Full tu bishi hobo de. Le moi la nijor etu tu iman. Nai, nai, production nohoi na, ini pura, ini bishi hobo etu tu. Count kuribo na ase, napara hoise. Baap re baap. Acha, to poila te film khan enika bana to, ini budget kiman nishina de hoi jai ekta film bana to, those days? Etu film la budget tu mohan manu apni etia hudi ase, etu la bi jawab dibole naparibo moi. Acha, kile mane etu script la upor te depend. Oh, script upor te hoi na? Apni gari khan urai dibo, ki ki kurile tu ekta scene te bi kiman jai jabo na. Etu bi ase. To hoile bi mohan ki kuribo lage ki yat la marketing sai kena tu film tu banabo lage tu na. Okay, okay. To apni kahani khan olop kahani marise koile tu tate olop low budget hobo. Hoile bi apni ekdom action la sequence khan bishi halise koile tu high budget hobo. Etu he ase mane na. Acha, to exactly kobole naparibo etu na. Acha, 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 acha. Mohan, moi kora tak to moi nijor la production te ene two part, two point. Sabse highest kiman thaise ni film bana? Two part phelai. To returns to pai jai na? Pai jai, pai jai. Pai jai na? Poila to CD sob pura kini na, response bhal thakise to poila. Marketing khan bi nijor kuri loi to na. Hoi, hoi. Acha, acha, acha. Okay. So, etia David ke hudibo mon ja to, apni kinika kurna, etu ki kobo? Kile Nagamese gana hi choose korise apni na? Apni to Konyak gana bi kuribole paribo thakise. Hoile bi apni Nagamese bishi ola to Nagamese kuri na aise to. Aru apni bi etia tak kiman album nishina banai kena ase? Etu moi Nagamese choose kora to hoile moi age te koa nishina. Acha, acha. Etu Kokai Sammo. Tai ke sai kena tai para Nagamese gana kora tu moi bhal lagise. Acha, tai tu kuti laga ase, by the way? Tai Tobu laga ase. Tobu laga ase, tai bi? Acha, acha, acha. To etu ke sai kena eneka kuri kena aha to etu ekta album bana piche te aru bi duibar bi ahibi, tinbar bi ahibi koina studio khan para ena mati mati kena ahai ahai kena to aji tak to eni nine tak moi ena banai na. Nine albums. Wow. Bishi banaise. Bishi banaise. To ekta album te kiman nishina gana thake? Eight. Kunuba ke eight thake, kunuba ke nine thake. Acha. To tai khan para banai de na, to profit tu bhag kuri thakise na kine thakise poila? Eneka bi nohoi. Acha, acha, acha. To moi ahibo, ahi kena tate kiba gana khan olop ki ki likhi dibi koina ekta English laga tune nohole Hindi laga tune khan ke gana likhi bole kobo. To moi tate bi olop kiba kuri di, ena kuri na aro moi etu gana khan to recording kuri dia piche te tai khan release kurise koile to moi ke eni cassette para olop kiba kuri di. Tai khan etu apni na bikai lobi de koina. Aro eni apni aha joa kura laga dukh la fare tu tai khan para kuri di thakise. Oh, acha, acha. Fare tu sai di na. Okay, okay, okay. Aro etu release kurise koile tai khan etu cassette te moi ke olop di. To ena kuri na etu olop backup. Oh, so nice, so nice. Acha, acha, acha. Okay, okay, okay. To ate apni bi, apni la hisab te Nagamese film industry to etia ami khan dikhi ase, almost muri ase na. Poila to bishi ulai thakise to, ami khan jani kena bi Nagamese movie khan to, to ajikali to ekdom poila nishina noa hoi jaise. To apni la hisab te revive kuribole paribo na naparibo ami khan na? Aro apni la hisab te kinika kurile ami khan etu Nagamese film industry to revive kuribo paribo? Etu actually, moi this time, this year bi moi program ekta rakhise to. Acha. Tourist Lodge te na. Acha. Karbi Anglong na. Acha. Karbi Anglong te to Karbi artist forum ase, takhan na, forum. To takhan la manu khan sob mati kena ase. Moikhan ki kuribo lage, moi Manipur film industry logote bi touch ase. Acha, acha. To ki kuribo lage, ekta film to moikhan eni pare etu khan na, jinda rakhibo karne koa. Acha, acha. Ekta film ke apni banabo, aru moikhan face tu sob same hi ase, Mongolian face na. Hoi, hoi, hoi. To moikhan ki kuribo lage, etu film same ke moikhan duita tinta dubbing, dubbing kuri na ekta film ke etu release kurise koile film tu bachibo de. Acha, acha. To etu moi etu nimite etu kotha tu na. Very smart, yes, yes, yes. Paper khan te bi ulaise to etu na. Etia Nagamese film tu moikhan Karbi aru Karbi artist lobo. Acha. hero ba heroine, villain kunba ekta milabo, kotha kotha Manipur la bi milai dibo. Milai di kena etu same project ke duita tinta language te bonai kena bi release kuribo pare to. Very smart, yes. Kele mane Saho movie etu kiman language te, charta pasta language te release kurise to, Tamil na Telugu. South khan hoi to enika. Hoi to, hoi to, hoi to. Etu side Hollywood movie khan bi eneka ase. Duita, Hindi ekla te release nakure to. Duita tinta language te release kure takhan na. Acha, acha. Lekin moikhan, ami khan Naga manu yate ekta galti ase ki film industry gana koile tu etu sob pra choto manu he kore ne ki bhabe. Matlab chaprasi khan na. Ene moi etia film industry te moi involve ase. To moi tu ekdam sob pra choto wala mane na. Hoile bi bahar laga, Assam te hobi, Karbi Anglong te hobi, etu Dipu laga koi ase, Karbi Anglong. Manu la jaga te to dangor dangor manu khan mane involve kore tai khan. Hosa ase, hosa. Etu pra naharai. Yate to moikhan, etia moikhan Nagamese film bonai ase, hasi dibo. Eneka moikhan film industry te bi, Nagaland te bi bachabo koile to dangor dangor manu khan, dangor koile to poisa line te hobi. Ki department te dangor manu khan ase, tate president ase to, school la director na. Acha. Etu president kuri ase, Karbi Anglong film industry te na. Acha, acha. To, ami khan khali Bollywood, Bollywood, Bollywood koi. This year, Oscar te ja tu Bollywood film ja nai. Madras, Malayalam film Oscar te jaise to. Hoi, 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 hoi. To moikhan Nagaland laga Nagamese film to eneka bhal bonaise to tai Oscar te najabo koi kena to likhi kena nai to na. Hosa ase, hosa. To Nagaland te ki ase, censor board nai. Manipur te ase, Assam te ase. Sob jaga te ase, Nagaland te nai. Na, etu khan to janibo lage, government pra bi na. Kile mane film industry pra bi bishi, ki kobo, unemployed solve kuribole la chances bishi ase to. True, true, true. Moi age la interview te bi koi kena ase. Ekta suku kana ase, tai nimite bi part ase. Tai lengra ase, tai nimite bi part ase. Educated person ekla nohoi na, uneducated person khan bi kam kuribo pare to. True, true, true. Singer lagi jabo, fighter lagi jabo, sob to film industry te kam pai jai to na. Hoile bi moikhan najane, nabuje na, hoi, hoi, government hoile bi nabuje, aro tate yate ami khan ke support kuribole para manu khan bi na neglect kure to. To etia sabi YouTube te kiman artist khan ulai jai ase na. Hosa ase, to moi to ketiaba bhabe, takhan ke sai kena moi to morom lagi jai. Kile mane moikhan face kuri kena ase to na. Moikhan first moi ene koi dibo. First start kura to moikhan hajira to 200 he pai thakise to. Acha, acha, acha. Poila to na? Moi ekta voice dubbing to moi Third Mile pra Khasiram ja to 60 rupees. Moi 60 rupees nathake. Hodai phelai ase to poisa to napai. Acha. Moi to 60 rupees nimite moi voice dubbing kuribole bi naja hoi jaise de. Te enaka halat na. To moikhan ghor manu khan to nakuribi. Etu film industry te etu kam kuri, hoile bi moi la mon namane na. Etu piche te ahi kena aji moi ene direct kuribo pari ase, produce kuribole pari ase, sikise to kam tu na. Hoi, hoi, hoi. Aru etu upor te Hindi te koa na, koi bhi kam chhota nahi hota koa nisina. To moi tate pra moi aji bishi film te moi direct kuribo pari ase, produce kuribo pari ase na. Aru moi khan etia tu daily basis te ene kunba ke two bi diye, three bi diye, to industry tu iman dangor hoi jaise bole tu kiman manu ke modot pabole thakise. Hosa ase, hosa ase. Etu ase, moi la side te tu na. Wow, that's such an eye-opening. For the viewers, yes, when we, as he rightly said, when you talk about film industry, it's not just the actor and actress, you know, but there's so many people behind the scene, you know, from the sound, lights, you know, makeup artists, you know, so many stuntmen, iman bishi kam ulabole pare na. Tate production khan light, generator wala hobi, ki hobi, sound, iman bishi ahe. To ami khan government pra bi etu khan bi saile bhal. Apni koa nishina alag state khan, neighbor state khan to already ase to takhan na. Khali ami khan Nagaland Manipur te 46 hall ase to. Wow. 46, 46 hall na. To ami khan saile Manipur hobi, Assam hobi, ekdom age jai jaise to. Assam to internationally bi jai ase. Yate Nagaland la bishi dangor dangor bemar ase. Yate na. Ami khan ekta, moi to kini kobo. Secretary te jai kena kunba minister MLA ekta ke jai kena morom pra moikhan la film tu chief guest kuri dibi na koine application put up kuri dibi, application tak te bi nasai de. To ena hoise koile to new generation khan to kote jabo? Iman tak to neglect na kuribo lage to na. Hoi, hoi. To etu application tak bi nasai. Ami naparibo koi. Moikhan koa to dibi koa nohoi to. Hoile bi encourage kuribo lage to na. Etu ase. To koa nisina etia Assam te bi moi huna tak tu, moikhan tu etu Diphu laga Assam manu khan lote line of thaka para film hall nimite government tu invest kuri ase. Etia sabi, Bollywood tu Uttar Pradesh te ani ase nohoi, etu film city tu na. Yes, to etu nishina government laga bi hat lage lage etu film. Nohole moikhan ekla para tu naparibo. Etu tu bishi, means bishi invest, dangor investment laga kam ase tu na. True, true, true. Etu para moikhan ekla para tu kiman hili thakile bi, kiman bhal ulale bi moi nishinai hobo. Moi kiman kurise na, manu kuribole bi naparibo. Bishi kurise to moi. True, true, true. Etu tu moikhan group te ekelote kam kura bhitor te producer, director hua to moi hi hoise to. Script moi likhibo. To moi tak bi har mani jaise. To dusra manu khan to naparibo etu to. Wow, so sorry to hear that. Acha, let's go to David. Apni la hisab te ami khan, ki kobo? Nagamese gana to promote kuribo lage na nalage? Kile hoile ajikali to ami khan la youth khan to bishi hoila to English na. English, English hi kore to. To apni la hisab te to ami khan Nagamese gana bi promote kuribole lage na nalage apni la hisab te to? Etu Nagamese gana to hoile promote kuribo lage. Kile, hoi, English nokoribi, Hindi nokoribi, etu la kotha nohoi. Kile mane, etia dusra country laga, taikhan nijor laga kotha para kuri kena kiman gana ulai na ase. Like, etu aru moikhan para etu meaning tu nabuji kena aru thamatham tune khan bhal hoile, music bhal hoise koile, etu ke dance kuri, nohole etu ke gana kuri thakibo. Aru etu gana tu ki ase koina najani kena kuribole parise koile etu loi kena bi gana kuri thake. To dusra jaga te etu nishina promote kuri ase to moikhan la Nagaland te bi kile promote nokuribo? Etu tu kurile bhal. Acha, acha, acha. Dusra laga hisab te jai kena nohoi kena to moikhan etia hoi moikhan la jaga te ki kobo mother tongue Nagamese la etu nai etia tak. To etu nathakile bi to moikhan etu Nagamese gana to kotha bi Nagamese hi bishi jai to Nagaland under te. True, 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 true. To khali English hi kuribo. English to hoile jana khan hi jani ase, Hindi to buja khan hi buji ase. To Nagamese to hoile sob pra jani ase. True. To etu pra moi la hisab te to hoile Nagamese gana bi promote kuribo lage. Wow. Moi la etu nishina. Wow, that's a very good statement. English jana manu hi jani ase, Nagamese, Hindi to buja manu hi buji ase, na? That's very big quote. Yes, koa nishina Nagamese to, it's not a recognized language or dialect, but then Nagaland te to itui ase to, ami khan common, ami khan majote, ami khan, you know, market language hoile bi, ki hoile bi, to apni la hisab te to Nagamese music bi to ami khan etu importance dile to, etu Western music logote compete kuribole paribole chance ase. Enika ami khan etu important dile to. Etu nohole bi English music, ha. Etu ke important dise koile to kile nohobo? Music to hoile dusra jaga te kina mari ase. To moikhan Naga manu khan bi etu hi to mari ase. Kiman heavy laga music marise koile bi moikhan Naga manu bi etu mari bole to pare to. Aro dusra khan kinaka gana kuri ase, ki laga high te gai ase, etu Naga manu khan bi gabole pari ase. True, true. To enaka hoile to tai khan la hisab te to moikhan bi kile kuribole napare? To tai khan ke musical line te gole bi kile compete kuribole naparibo? True, true. Etu to moi la hisab te to paribo. Okay. Naga manu bi. Wow, wow, etu nishina bhabna. So, ate, apni la hisab te ajikali apni age te bi koise, YouTube khan te bi ami khan ajikali iman youth khan, notun khan, ekdum acting base khan ulai ase YouTube te bi. Suppose Dreams Unlimited ekta ase, Lambu and Skinny, Naga Kids, Kiddos khan. Etu nishina bhorta ulai ase na ajikali, etu YouTube te bi acting base khan. Aro apni la hisab te tai khan ke bi proper platform dise, nohole bi acting class dibo, nohole bi ini youth khan ke ajikali enika etia koa nishina government pra enika initiative loise, enika korile to ami khan Naga manu bi apni la hisab te age jabo paribo na naparibo? Age jabo to. Hoile bi etia koa nishina moikhan etia moi la YouTube channel ase, Kotha Kotha. Acha. To YouTube pra ekdom kile mane moikhan la population bi bishi komti ase to. True. Manu moikhan ekta video hali dise koile to, mamuli ekta video, ene Hindi language la hoile to millions, millions pai jai. Moikhan to Jorhat district la population he bishi ase to, Nagaland la population pra to na. Yes, yes, yes. To moikhan population kiman bhal bi halibi, hoile bi views napai. To views ketia napai, to moikhan amdani bi napabo. To etu pra khali YouTube pra to moikhan age te jabole to naparibo. Thousand te, etia jeneka Dream Unlimited khan, takhan tu uthi jaise. Okay, okay. Hoile bi takhan nishina moikhan kuribole naparibo. Kile mane etu lage etu nishina na. To kunba tu iman bhal bhal bonai, ami bi sai thake de, asurit lage takhan bona tu na. Ba, iman talented ase. Hoile saisile views tu 5000. Aru views bishi hoile bi subscribe nai. To etu nishina bemar tu thake tu na, etu pra. Ami khan talented aru artist khan age te jabole nimite hoile tu, ami khan commercial movie tu banabo lage. Acha. Titya he age te jabo. Okay, okay. Eta moikhan Nagaland, Manipur gole tu manu khan bishi jane de, Delhi, Mumbai te. Nagaland gole kaha padta hai, kya, kaha, najane de. Hoile bi moikhan culture ke bi ami khan manu ke janibole dibole nimite tu khali ekta film industry he ase de. Moikhan la traditional, moikhan la culture, etu manu ke export kuribole nimite ami khan laga, ki kobo, film industry tu, film tu bishi important ase. Okay. Etu pra moikhan neglect nakuribo lage. Acha. To moikhan Korea te tu apni kunba tu jai thakibo, moikhan tu ja nai, hoile bi takhan la movie tu eneka bhal ase koina tu sob manu ja sa pra tu moikhan bi jani jai ase to, Korea. Etu nishina moikhan la film bi eneka bhal hoise koile tu, manu moikhan la culture, moikhan la lifestyle bi janibo. Etu sob janibo to. Etu khali film laga zaria pra ase mane, etu age te loi jabole nimite na moikhan la. Okay, okay. Nohoile hoile to etu manu iman dam la gari te uthise, etu manu etu hoise, etu pra to ketia bi chances nai. To etu ajikali moi age te naam koa khan, tahan acting sai hisab te apni bi kine lage, tahan acting bhal ase na nai? Bhal ase, bhal ase. Hoile bi kunba to etu moikhan bi etia bi ki kobo, etu film la acting tu na, acha, etu apni musician ase, etu guitar khan hobi ki sikhi kena khotom hi nohoi, nohoi. Etu nishina ase to. Hoi, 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 sa, sa, sa. Kun bi, ami etia iman, abi 17 years ena hoise. Acha, acha, acha. 17, 18, moikhan bi perfect nai. Hoi, hoi. Roles tu kisim kisim na. To etu Amitabh la interview te bi etu koi kena ase to. Acha, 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 acha. Khotom hi nohobo. Tai best ase kobole naparibo na. Ketiaba tu bura la part bi lobole ulai. Ketiaba tu tai, like, moi etia nijor jati tu etu ase. Hoile bi moi Hindu la type acting kuribo lage, Muslim la. To mane etu tu best ase kobole bi naparibo. Hoile para tak tu moi kobole mon jua tu bhal ase. Hoile bi aro aru shikibo, age aru shikibole aru, okay, okay. Kile mane etia moi Nagamese te kure. Hoile bi asol film line te jale tu moi cho Pandit la ekta part ekta kuribi koile tu moi exact Pandit. Hoi, hoi, hoi. Etu kuribo lagibo to. Hoi, hoi. To etu jana manu ke versatile actor na. To etu jana manu ke actor kobo na. Hoi, hoi. Nohole to uthaise camera, mobile ekta, charjon pasjon milise, mili kena cho, apni acting kuribi. To kuri dise, etu to asani ase, etu to. Hoile bi professional, etu kiba te to, professional te to etu nohoi to mane na. Hoi, hoi. Apni ke ekta script dibo, etu to apni suku bon kurina ekta line pra memorize kuri kena kuribo lage na? Dialogue maribo lagibo to. Etu paribo lage main tu na. Acha, to, David, apni bi ekbar bi acting khan kurise na kora nai? Eku film khan te, Nagamese la te? Nai, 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 kora nai na? Acha, to tai pra to, ate pra to koise government pra enika kurile bhal hobo. To apni la hisab te bi, apni bi government khan kinia kurile to Nagamese music industry to grow hobo apni la hisab te to, apni bi? Etu Nagamese gana laga etu age jabole karne tu hoile, etia sir atai pra koa nishina, tai etu say Hindi film kobi, for example, Hindi film te kiman etu film ase, iman te gana lagi ase to. To etu la hisab te jaise koile to kiman Nagamese film banai ase to etu ke Nagamese gana to jaboi lagibo to. Kele mane Nagamese film banaise koile to local gana to nokoribo. Nohole like etu Hindi khan, English khan to nagabo. True. To Nagamese gana ahi jabo. To sir pra koa ke bi moi khushi paise tai etu koa ke. To moi bi tai koa nishina olop enakai bhabna kore. Acha, acha, acha. So, apni duijon la hisab te to film industry to promote korise bole to music bi indirectly, directly eki logote jai jabo na, Nagamese film aru Nagamese gana to. Oh, that's very, very interesting topic. Okay. So, apni duijon to etia etia toh pioneer kobi na. To challenges bi bishi pai kena thakibo apni khan time te share bi korise. Apni bi apni la challenges khan ki ki thakise? Ini apni inika dukh sukh pai kena etia tak inika challenge kuri kena aha khan toh, aro apni duijon bi poila laga aro aji la majo te etia difference ki ase na? Poila film apni khan acting kuri na aha aro etia aro gana poila bana aro etia la. To maybe we can start with David, apni koi sabi. Any challenges khan face kuri kena aha aji tak? Poila la hisab te jaise koile toh, poila toh age te bi koi dise, etu audio cassette banabo, nohole disc banabo, etu banai na bikiri kuri kena ena jai thake. Aru etia toh hoile bishi advance hoise. To ena kuri na etia toh etu disc banabo nohole audio cassette banabo, etu khan toh eko nai nai. Etia toh pura nijor prai nijor la ghor te bohi kena banai loi ase. Gana hoile bi, nohole music hoile bi. Ena la system hoi joa pra toh poila la hisab te jaise koile toh etu bikai kena jaise koile toh moi ke poisa pabo. Kotha kotha. Eneka ekta thake. Aru etia toh hoile nijor la ghor te bohi kena kiba kora ke pabo na nai etu bi. Hosa ase, etu poila moi bi experience korise. I mean, CD khan cassette hoile bi bikiri kurna, etu pra hoile bi pocket money bi pai thakisile. Ajikali toh etu bi nai na. Khali jai kena concert dile toh, etu bi aru pandemic ahi kena aru concert bi nohoa hoise. To acha, to apni bi ini aru challenges tai logote na ja kena challenges ki ki thakise apni ini inika aji tak aha toh? Etu ekta ajikali koa nishina bikiri khan kuribo napare ajikali toh. Aru challenges ki ki ase? Eku ase na nai aru? Nohole bi poila face kuri kena aha enika apni? Poila toh hoile moi khan la jaga te toh etu recording center khan eko nai. Ena kuri kena bishi dukh pai aro etu recording kuribole karne hajira jabo. Nohole yate, hoi, recording yate studio khan pra kuri di ase. To yate ahibole karne moi khan toh hajira jabo. Hoi toh. To ekdam dukh na. Aro dusra khan pra ena cassette banabole jai ase, ki ki ena koile bi eko kiba madad kura thaka bi nohoi. Ena kuri na bishi dukh pai kena ena kuri kena moi toh yate ena recording kuri thakise. To etu din laga bhabna kurise koile toh, aro ajikali la etu bhabna kurise koile toh, poila dukh pa laga etu toh hoile ekdam mon te etia bi naharai kena enekai hi thake, bekha toh. Hoile bi ajikali toh hoile etu nijor la jaga te bohi kena nijor la ghor te banai loi sob ki ki hoile bi. Etu pra toh bishi advance hoi jaise. To ajikali toh eman dukh napai, moi khan la time te toh bishi dukh pai thakise. Aro etu cassette bikabole jabo, etu bi dukh ase. Etu age age laga bhabna kurise koile, aro ajikali la etu hisab te jaise koile toh bishi ekdam advance hoi jaise ajikali. Bishi alag eneka ekta dikhi ase. Aro apni bi poila laga aro ajikali difference ki ki ase apni la? Poila laga toh bishi dikdar. Etia age te koise nohoi moi na. Etu apni janibo najanibo, etu Pundang koina ekta thakise. Etu tai moi la etu zamana koina ekta film, tai moi la voice tu tai halise toh. Moi etia koa nishina bara phelabole la takat nai. Okay, okay. Apni najana tai kurise? Hoi. Acha, acha, acha. To moi bara phelai kena jai thakile to eku bi napabo to na. 60 rupees na? 60 rupees nimite moi ena thakise to. Etu piche te moi eneka aste aste na. Aru moi la dukh to age te kobo, moi etu 98, 99 to moi winner hoise dance la na. To etu time pra moi face kuri kena ahi ase de, keneka ase mane na, sob to entertainment la line de ase to na. To ena kuri kuri na last te moi 2007 pra nijor laga production khan bonabole shuru hua piche de na, olop moi aram paise. Nohole to bishi dukh kurise to moikhan na. Shooting te jabo, ketiaba to moikhan 700, 800 phelaise koile to, phelai bishi, pa to 300 pabo. 300 pabo na. Hoi, hoi, hoi. Eneka ekta thakise na. Hoile moikhan iman dukh kuri kena thakile bi, etu manu tu iman dukh kuri ase koina na. Najane, insult kuri dibo. Moikhan ke bhal ase, ena kobole tu nai nai. Kobo gole tu moikhan tu color pra start hoise to. Bollywood khan tu black and white pra start hoise nohoi. To kobo gole tu ki ase? Takhan bi poila tu kina thakise? Eku thaka nai to na. To bhabibo lage na. To etia tu sabi, moikhan la Nagamese film khan bi iman bhal hoi jaise. To ek bar pra tu moikhan ekdam uthi jabo etu nohoi to na. Yes. The audience and our public also should know that when you can't compare with us, with others, because others, they've been 100, 200 years, maybe 1,000 years ahead of us, you know, and we're just starting right now, and these guys were the pioneer. So moi bi jane, I mean, ami khan, you know, jani na aha to, Nagamese movie, Nagamese gana koile hasi thake to manu. Ekdam look down kuribo na. Ena kurna, moi puila moi laga etu Nagamese gana, Mistri gana koina bana time te, moi la first thakisile to. Moi etu sathi nijor laga close friend khan para bi koisile, "Ai, apni risk nalobi, Nagamese gana kile kuri ase?" Iman tak bi koisile moi kile. Hoile moi kuribo koina moi Nagamese gana banaise to de. To manu khan look down kuri thakise. Hoile bi ajikali to ekdam aste aste manu khan etu hari ase na. Ami khan etu khan bi taboo thaka etu khan bi jai jai ase. Aru last itya question hudibo mon ja to, apni duijon bi Eastern Nagaland para ase, Eastern side para ase. To apni khan la hisab te etu ami khan Eastern Nagaland la side la artist khan to etu compare yate, etu phale thaka la etu platform hobi, opportunity hobi, etu khan para olop komti pai koina enia feel kore na nakore ketiaba? Eneka comparing with artists from the other etu alag district khan, nohoile bi iphale Dimapur, Kohima khan la artist khan eneka. Ami khan Eastern Nagaland laga etu artist khan to enia neglect kore, enia bhabona eneka feel kore na nakore ketiaba? Etu eneka ase, etu laga to kiba to nai. Hoile bi like itya tak to hoile moi khan eni Eastern side te kobi. Ena side te to hoile hoi gana kurise koile bi to etu khan ke promote kuribole karne to specially backing nai. Manu nathaka para to itya to ephale la manu ke compare kuribole ena ki ki laga etu napara laga etu ekta ase moi khan la side te. Kile mane ephale la manu para mara nishina maribole para khan bi bishi ase. Hoile bi to tai khan ke etu chance napai. Tuk tu etu ase moi khan side laga, Eastern laga. To para manu tu jabole mon hoile bi tai ke like sponsor kuribole manu nai. Acha, acha. Sponsor nai. Oh, okay. Etu para moi khan side laga tu se enekai na. Apni bi eku kobole ase na nai yate? Nai, etu exact iman ena tu ena bi nohoi, hoile bi tu itya koa nishina iman chotu ase. Moikhan laga etu khali music industry, film industry la ekla nohoi na. Itya Nagaland te bishi jaga ase. Moi etu sida sidi kobo, matha bikha la dawai tak bi napa laga na. Bishi ase to. Jaga. Ekta pharmacy nai. To pharmacy ekta nai, medical facility nai, aru ephale road thik nai. To ketiaba to bhabi thake ki etu khan tak bi thik nai, film la kotha to bahut dur ka baat hai na. Pehle to wo sab thik karna chahiye na. Hoi, hoi. To etu khan bi thik kuribo lage to na. Itya bi Nagaland te itya manu khan to Dimapur aru Kohima na. Baad baki to pura nil ase to. To etu khan bi bishi neglect ase to itya na. Moikhan nijor la bosti te bi ajikali pharmacy ekta ase. Compounder ase, duty te nahe, tankha tu khai ase. Aru tate kun bi voice na uthai. Na? Class te jai ase bacha khan. Ja sat sat ahai, ahi, jaldi ahi jai. Class eku naloi. Jai ase, jai ase. To eneka bishi neglect ase to, Nagaland te na, bishi jaga, jaga, jaga te na. Hoi, hoi. Etu naam dhuri kena tu nakobo. Hoile bi etu khan bi kun bi nasai. To enika thakile to, etu music khan aru etu khan to bishi na? Etu back side te, back side te komor bikha la kahani nishina ase to. Bishi dur laga kotha. Bishi dur laga kotha. Thank you, thank you so much. Yeah, thanks for opening. On this note, we'll take break and we'll come back with a game. Thank you. Hi guys, welcome back to the game section. So today we have chosen a game, the sugar comb game. So we got this inspiration from the famous Squid Game on Netflix at the moment. So we're gonna play with David and Ate, and to join the game today, I invited our crew member. So Mern and Alon, the sound guy and the camera guy. So we are all going to play together. So rules to bishi simple ase. Itu biji nohole ki ki style kurina apni itu star khan love sign tu ulabole try koribo. Ami na Bujise na etu na? So, the game is sponsored by About God Tea. So, ami khan kun jitibo etu gift hamper tu pabo. So, God Tea is a bubble tea company started by four high school friends from South Korea and India who are passionate in building authentic bubble tea culture in India. I love bubble tea, by the way. As their vision is to spread the bubble tea culture in India, they have timely launched the God at Home kit, which can be enjoyed at comfort of your homes, anywhere in India. You can find, you know, more about them on the Instagram. We'll give on the link below or their website. So website is Gottea, GOTTEA, gottea.in. So you can go and then buy yourself. So yate kit te, we have everything so that you can prepare at home and have your own bubble tea. So the winner, whoever it is, gets, you know, this gift hamper. So come on, guys, ekta ekta uthai lobi nijer laga. Chalo, sob ekta ekta uthai lobi. Come on, let's do it. There. And your time starts now. Chalo. Etu bhangise koile toh out de. Bishi etu loi lobi. Bhangise koile out. Bhangile out. Out hoise. Out, get out. Etu movie te toh murai de toh. Apni namure hoile etu. Ha? Chalo, hoi jabo. Etu heart shape toh nabhangibo lage. Hoi, nabhangi na ulabo lage etu heart shape toh. Alag khan toh eko nohoi. Alag khan toh eko nohoi, alag khan toh bhangai dibi, eko nohoi. To etu bhangile eko nohoi. Ha, etu bhangile eko nohoi, etu eko nohoi. Khali heart shape toh, etu star toh rakhibi. Etu hudi ase toh. Are, jitise na. Kara ase na. Wow. Ladies and gentlemen, so we have the winner from Tobu, all the way from Tobu for the Squid Game. Thank you so much, Ate. Congratulations. So with this, we come to the end of the game. I hope you guys had fun. It went earlier than we expect. Thank you to God Tea for the gift hampers, and we want to give shout out to Kaki for connecting us. Kaki is, you can check them out on YouTube. They create amazing content. So we've given the description below for also. Please follow Kaki, and also shout out to Nagaland Coffee for always sponsoring the coffee during our show. So thank you. We'll see you after this break. Thank you. Hi guys, welcome back once again. I hope you guys had fun with the game. So we are moving to the last segment. Okay, so etia laga section toh ami khan let's get to know you koi kena ase. Tate apni duijon laga ini favorite khan ki ki hudibo de, personal khan. So David logote start koribo. Apni laga favorite Naga singer kun ase etia apni laga? Naga majote. Naga majote. Hoi, hoi. Naga majote toh agete moi koa etu he ase. Etia bi tai ase. Naam ki ase koa tai laga? Sammo. Sammo. Okay. Apni la favorite Nagamese actor toh etia tak apni nohoi kena alag? Moi toh etu toh nadikhe o. Acha, acha, acha. Okay, okay, cool. Etia tak apni gana kuri na concert khan di kena sabse highest kiman paise apni? Nohole bi apni film acting kuri na sabse highest kiman paise? Etia tak tu iman tak etu highest paise koina tu eni ki taikhan occasion ekta kinika ena jaga te mate. Tate jai kunuba 30 di, nohole kunuba 40 dibo. Acha, acha, acha. Aru ena concert te jaise, ki ki koile, concert koile bi moi toh motap laga hisab te jai. Concert karne koina matibo hoile bi moi tate jaise koile taikhan ke bi olop motap kura laga hisab te kuri dibi. Oi, oi, oi. Acha kobo. Taikhan para kiman dibo moi toh etu loi kena aru. Acha, acha. Ami khan, hoi, etu toh buji ase ami apni. To apni bi ini film khan enika kuri na toh 200 para bi shuru kurise koise, hajara toh. 200 para shuru kurise. To ini highest to kiman nishina, ini poila ami khan time Actually, moi film para ini bishi nai, ini 10, 20 ena na. Acha, acha, okay, okay, great, aru great. Hoile bi moi film te aha para ekta profit to moi Guwahati Doordarshan khan te na, cultural program khan loi jai thakise to. Oh, acha, acha, acha. To hoile bi film line te aha nai koile to etu bi pabole thaka nai. True, true, true. Kintu mane tai, moi ekta Doordarshan te interview disile. Etu la jaria te moi etu khan opportunity tu paise moi na. Acha, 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 acha. Bishi tribe loi jaise moi na. Okay, okay. Acha, Akash ke aji ekta hudi bole ase. Apni Bosman logote film bishi kurise na? Bosman bi ekta social media te iman famous. To aji apni bi tai la tinta kobi to manu para tai la najana. Tai la najana. Manu para Bosman la najana tinta koi sabi. Nai, tai manu khan ki ki koi thakibo pare, hoile bi bishi bhal ase. Acha, acha. Sida sidi ase. Acha, acha, okay. Moikhan film David la gana te bi moi duita ena kuri kena ase to, David la gana music video te? Acha, acha. Moikhan la Marn ase, Lipok ase, aru asol moikhan eneka ase ki moikhan group purna khan na. Ekta dada bhai nishina na, moikhan ekjon ekjon logote biya pa, moikhan ekjon ekjon ke jhagara kura, ena kiba kibi tu ekbar bi face kura nai de. Acha, acha, acha. Bishi bhal para mili kena ekelote kam kuri kena na. Okay, okay, okay. Aru bishi bhal ase. Nijor bhai nishina caring kure tai bi na. Okay, okay, okay. To apni bi itya to CD khan to bikri nohoa hoise, nai album khan to. To apni laga next plan to ki ase? Aru apni to, aru na apni to music to imane kuribo na aru kuri kena jabole ase? Apni la bhabona to. Music to hoile moi to nomora tak etu to kuribole bhabona ase. Aru next plan to dusra to eko nai, like, ki kobo, etu moi aru age te to ekta album ekta to banabo. Acha, acha. Aru bi ena bhabna kuri ase. Okay, okay. Eni gana khan to moi eni tinta charta nishina to likha to likhi di kena ase. Acha, acha. Aru etu kineka hobo, etu upor wala para jani ase, etu tai bhal din olai dise koile to moi aru bi gana to kuribo. Aru na? Acha. Apni ke government job offer dibo aru etu acting khan etu la chari dibi, industry chari dibi koile kene hobo? Nai, moi to film industry to itya achanak para kura bi nohoi, bacha time para na. Hoi, hoi, hoi. Interest hoi kena aha laga ase moi na. Etu moi iman details bi, mane, iman important bi naloi, job sob tu na. Tate moikhan yate focus kuri na ahi ase tu na. Moi manu nishina bishi rich bi hobole mon nai o. Ekta khushi thakile na, khushi thakibo lage, chulibo lage, etu ase na. Acha, ki karne apni film khan to ajikali deri hoise film na bana to apni? Last kitia banaise apni bana to? Moi ekta ase to, Once Upon a Time in Nagaland koina na. Acha, etu kitia release hoise? Eni enaka hoi jaise to na, lockdown ki ki para. Hoi, hoi. Moi premium show khan to kurise, okay, hoile bi moi exactly market te phela nai na. Acha, to apni bi itya to sabi, moi poila to ami CD hoile bi bikri kuribo paribo thakise, itya to CD bi player bi nai hoise, bishi hola. To strategy ki ase? Itya to film banaile to kinika jabo? Nai, etu moikhan itya bi kuri kena, 2018, 19 khan te bi kuri thakise moi na. Moikhan etu banabo, banai kena moikhan screening rakhi to. Acha. Suppose Kohima te rakhibo. Acha, acha. Tuensang te rakhibo. Rakha bi rakhi kena ahise moi. Acha, acha. Ena na. Okay. Ena kurina recover tu kuri dibo na. Acha, tare para bi respond, eni recover tu hoi jai na? Pari jai, pari jai. Oh, nice, nice. Hoile bi tat la manu, suppose moi Kohima te kuri ase koile tu Kohima la manu kunba lote tu line up tu thakibo lage na. Acha, ekla para tu naparibo. Okay, okay, okay. Kunba, like, club khan thake tu na, to khan lote milabo lage na. Okay, okay, okay. Milaise koile tu ami khan yate buhi buhi kena bi ticket tu iman sell kuribi, iman katibi, apni khan. Ena kurina bi kuribo pare. Acha, acha. Okay, okay. Teamwork lage na. Acha, acha, acha. Okay. David, ekta rumor huna to apni ki government para gari dise aro apni successful howa pichete manu huna to apni ki gari bi dise hoile bi apni para government la against te gana likhisile aro gari loi loise koina khobor paise, etu hosa na misa? Etu to misa ase. Misa ase na? Eneka to eko nai. Hoile bi government para aji tak eko modot paise na pa nai apni bi? Enika. Etu government side laga modot pa nai eneka bi nohoi. Acha, acha, acha. Aro moi ekta kitab likhi kena music, poila to hoile music task force thakise. Music task force, yes. Hoi. Aro etia to hoile alag change TAFMA hoise etia to. To etu time te etu director osor te jaise, Kaksi sir, Kaksi thakise. To tai ke ena kuri kena likhi kena ja to tai para moi ke system olop sai dise. Acha, acha. Speaker, drum, aro etu guitar khan na. Acha, acha, acha. Etu khan olop sai dise. Ena kurina moi etu use kuri ase etia bi. Oh, so nice. Okay. Tai ke bi aro bishi thanks. Sir Gags, huh? Okay. Have you ever approach kurise na karne government ke aru na aji tak eku help paise na panai apni khan movie khan yate to? Choto moto dine paise. Acha, acha, acha. Okay, okay. So that's a very good news at least. With this, we come to the end, and then we have a small gift hampers from Atomy. So we would like to hand it over to both of you. Atomy, so Dimapur Hill Center koina ase. Etu khan tu Korean la product, tar para choto moto horu etu khan dise. To Atomy, etu tu Korean product na. Tahan para apni duijon ke gift hamper di ase na. So yeah, thank you to Dimapur Naga Hill Center for the gift hamper once again. Sir, moi bi ekta chotu ekta gift dibo ni? Acha, acha, chalo, chalo. Sure, sure. Wow. Etu local bonduk ase. Acha, acha. Aru moi khan la Konyak jaga te tu etu bishi famous ase. To moi ekla laga nohoi. To Konyak laga naam te ekta souvenir apni ke na. Okay, thank you so much, thank you. Wow, thank you so much. Woo! Yeah, don't worry, I'm not gonna shoot anything. It's just for souvenirs. So yeah, thank you, thank you. Please, please, yeah. Wow, this is beautiful. Ekdom bishi bishi thanks. Enika ani dia to. This is beautiful. And for those who don't know, this is made in Nagaland. So we have been making this kind of weapons for a very long time, you know. And yes, so thank you so much, Inigar. So yeah, having said this, let me say again, if you want to register or buy online product from Atomy, please contact Dimapur Naga Hill Center. Description is in, I mean, the link is given in the description. You can follow them on Instagram, DM them. You can also join as a member to get, you know, discounted rate and all. So yeah, thank you so much. So ami khan ending te aise, to bishi thanks apni duijon ke. Ab naja age te apni khan public khan ke eku message dibo mon jaile, nohole bi ajikali bishi youth khan film te ahibo mon jai, gana kuribole mon jai na, etu khan logote eku message thakile apni duijon koi dibi, nohole bi public khan ke na. Maybe we can start with David, yeah. Hello, followers. Apni khan la modot pra moi aji yate Sir Alubo laga show te ahibole parise. Apni khan ke bishi thanks di ase. Aro bi moi ke modot kuri thakibi. Aro sir, apni ke bi bishi khushi pai ase, bishi thanks. Apni la etu nishina dangor show te iman dur pra Tobu town te Konyak laga ekta kinar jaga ase. To tate pra apni pra moi ke ina mati na yate ina dikhai dia karne moi bishi khushi pa laga etu bi janai di ase. Sob ke khushi pa laga kotha etu janai di ase. Thank you. Thank you. Thank you so much. Moi kobole mon ja toh sob pra age te bishi thanks dibole thaka toh moi laga jun manu moi aji eneka jaga te ahi kena bohibo para, khara kuribo para. To apni moi ke invite kurise, etu nimite bishi thanks. Aro moi kun pra moi etu kam sikhi kena ahise. To sir Imchong Nok na, Anuk Pongen bi koi. Taike moi la sir ke thanks di ase. Kile mane tai laga jaria pra moi aji eneka platform eneka ekta pai ase. Nohole to kun jane moi khan ke na. To actually moi ki kobo, artist khan hobi, etu khan ke moi message ekta dibole mon jua toh, kuri ase koile toh mon di kena kuri thakibi na. Hoile bi kuribo aro adha adhi pra rukhi jabo na. Ekta film banabo, banai kena toh tai nijor ke ekdom Shahrukh Khan nishina, Salman, etu nohoi na. Kurise koile toh mon di kena kuribo lage na. Nakuribo koile toh korai nakuribi. Kile mane time waste kuri na kam nai. Bhal pra kuribo koile toh sikhi sikhi kena jaise koile toh etia age te bishi apni nimite bi rasta khuli kena thakibo. Hoile bi adha adhi kuri na charibo koile toh theng nachepa e bhal na. To etu pra ki kam ase mon di kena na. Apni juta silabole la ase koile bi mon di kena silaise koile toh ekdin nohole ekdin toh kam ahibo toh. Kotha kotha mane na. Aji tai ase, moi ase, moikhan ke kiman manu hasi di thake. Etu khan tu eneka ase, eneka ase, hoile bi aji moi khan David hobi, moi hobi, moikhan bi back show kura nai to. Kiman moikhan la family khan against ahise, back show nakura pra aji tu Sir Alubo pra bi moikhan ke invite kuri kena eneka platform te eneka mati ase. Etu nishina ki kuribole ase, mon di kena bhal pra na, kam tu kuribo lage, adha adhi nakuribo lage. Etu ase, aro koa nishina David bi iman dur pra ahi ase, to tai nimite bi prarthana kuri dibi, tai ke bi support kuribi. moi ke bi kena support kuri ase, eneka support kuri dibi, aro mohan nimite bi pray kuribi, long life thaki kena Naga manu ke forever and ever mohan bi aro apni khan ke entertain kuri dibole nimite bimar simar nahobole karone na, aro sir Alobol nimite bi pray kuri dibi. Thank you so much. Yeah, thank you so much. That's a very beautiful message. With this, we've come to the end of our program, and we want to request all our viewers to please follow these two. They have a YouTube channel we've given in the description below. So please go and follow them and encourage them, support them. And with this, we've come to the end. But as we go on, we request, you know, David to sing for us. So he's gonna, you know, end the show with a song. So we'll see you next week. Thank you so much, viewers. God bless you all. Thank you. Morom kura baba, morom kura ama, duijon laga morom bisi dangor ase, bacha khan karone. Duijon kiman dukh kuri, posina olai kena, dangor kuri dia duijon. Kiman dukh kuri dunia te, moi khan dangor kuri bole. Khai dia muk bhitor pura olai kena khila baba ma duijon ke Isor pra lamba jibon dibi. Konoba toh baba nai, konoba toh ama nai, konoba kandi ase, konoba dukh pai ase, hoile bi amar khan sob heaven te log kuribo. Dunia laga khushi pra dangor toh heaven te ase. Kiman dukh kuri dunia te moi khan dangor kuri bole. Khai dia muk bhitor pura olai kena khila baba ma duijon ke Isor pra lamba jibon dibi. Dunia te konba toh ma baba duijon bi nai, kon ke mati potar khan ama baba koi kena bhat khaile bi kandibo. Kam kurile bi kandi.